Batang penaangki Puang, na batang kaleki sia Puang na mintu' ma'dandan maritik dao te kuli'na padang. Mati' kalemi Puang lan te attu iate. Rampokan sisola anakki Mama'na Richard, sisola mintu' keluarga lan te oman banua. Umpamajongankan penaangki Puang, kituara metamba mati' kalemi. Belanna miissan sia mitandai kumua iate taummi lan te oman banua, o Puang, lan katumangiran. Belanna inde ambe', inde anak, inde siulu', mitambai kaboro'mo lan mai alla' tangngana padang, Puang. O Puang, moiraka kilan katumangiran, apa tontongkomi umpaissannikan Puang kumua apa tu dadi lan katuoanna torro tolino, melo nasang dio pentirona, pentiromi. Puang Matua to tumampaki lan suruga. Iamoto Puang kisae mati' kalemi kumua, kamu la ussisolanni inde Mama'na Richard sisola anak-anakna. Benni kama'tanan penaa, o Puang, untarimai tu apa mipadadi lako batang di kalena. Sia inde ambe' pessompoanna sisola le'to barra'na inde to mikabe ampang. Puang, rampokomi mendadi to ma'pakatana tungga' lan katuoanna sola nasang. Na tontong ungkanassai kumua Puang sa'pa la buda liu kaboro' lako minda-minda to tontong ussiranni-ranni. Puang Matua to tumampaki lan suruga. Mangandokan mati' kalemi Puang to kumua, kamu kalena Puang la umbenni kamisaran penaa te mai to ma'rapu. Anna sipa'kada-kadai kumua, umba attu la nani umpalumpunni inde batang rabuk. Kamu la tontong ma'dio len, o Puang. Kamu la umbenni. Iake langki' katumangiran, inang tontong bang ia bu'tu tu kakurrean sumanga' di randan di putta. Moi kana matitti' di sa'bu. Apa iatu la kikurre sumanga' kami tu tuo napa Puang, iatu katuoan kalemi sia. Iamoto Puang tontongkomi ma'dio len. Lan tu mengkana inde indo' torro to balu, inde ambe' pessompoanna sia sile'to barra'na sia mintu' rapu tau. Den lupa na tontong bang unnangkaran kada misa'. Na pissan attu la naangkaran tu diona palumpunan batang rabuk. Sangammi tontong napuli napakala'bi'. Puang Matua, la sulekan rekke Rantepao, sulekomi sisolangkan Puang. Mitorro duka sisolanni te rapungki inde te. Angki tontong bang sipakaboro', belanna to sipakaboro' la nani rongko' Puang umpatabi tu diona tana parannu. Puang, indemokan tuara mati' kalemi perangi. Ma'tete lan Puang Yesu Puang pela'ba kasalangki. Kitontong ma'kurre sumanga' mati' kalemi. Amin. Tuhan punya otoritas. Oke, mari, Mama. Ya, maratin deh. Makasih doanya. Bye-bye ya, Nak. Ya, harus dengar-dengar sama Mama. Oke. Sama tante, sama om. Ya, oke. Oke. Laku kuang to. Anu, keluarga Papa to. Ya. Sini dulu, Pit. Iya, ini Om Pit ini. Belum kita ambil itu, anu, tadi Bapak. Oh, iya, Kak. Belum. Belum kita ambil itu, apa lagi namanya itu? Flash disk le, apa namanya itu? Mana itu? Itu hari waktu Bapak di sana, Kak. Nenek Devi. Kalau sih. Oh. Belum pikir ambil. Nenek Devi. Tumarantan wai matangki. Halo. Tuhan, genggamlah tanganku yang hina, tuntunlah langkah kaki yang enggan melangkah dalam libahan kasih-Mu. Tuhan, oh Tuhan, dengarlah keluh kesahku, indahkanlah ratap serta tangisku. Bawalah daku ke Sion, ke tempat Engkau bekerja. Tuhan, oh Tuhan, dengarlah keluh kesahku, indahkanlah ratap serta tangisku. Bawalah daku ke Sion, ke tempat Engkau bekerja. Tuhan, ku pinta ampuni dosaku, jangan indahkan segala kelalaianku. Tuhan, dengarlah doaku. Tuhan, oh Tuhan, dengarlah keluh kesahku, indahkanlah ratap serta tangisku. Bawalah daku ke Sion, ke tempat Engkau bekerja. Tuhan, oh Tuhan, dengarlah keluh kesahku, indahkanlah ratap serta tangisku. Bawalah daku ke Sion, ke tempat Engkau bekerja. Bawalah daku ke Sion, ke tempat Engkau bekerja. La tontongkan ma'gamara la'pa-la'pa kumua tata'tan pa eba. Inanta, denna upa' na iatu Kabenomban ma'din la unnala katanan lako batang kaleta ondong raka lako rapu to masussa. Na la mentamaki' acara ma'penduan iatu motu ibadah lako Majelis Gereja Toraja Jemaat Rante Ba'tan, wattu disorong. Tomatuangku, siulu' sia mintu' rapu masussa. Tarapa'mo tamentama kamenomban pa'pakatana attu totemo. Bersama-sama kita melagukan Yesus Kawan yang Sejati. Yesus Kawan yang sejati, bagi kita yang lemah. Tiap hal boleh dibawa dalam doa pada-Nya. Oh, betapa kita susah dan percuma berlelah. Bila pulang pasrah diri dalam doa pada-Nya. Adakah hatimu sarat, jiwa ragamu lelah? Yesuslah penolong kita, naikkan doa pada-Nya. Yesus kawan yang dekat. Dia mau menghibur kita atas doa pada-Nya. Pertolongan kita dalam ibadah penghiburan malam ini adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam sejahtera bagi kamu sekalian. Realita kehidupan manusia dari Yohanes pasal 14 ayat yang pertama sampai ketiga. Janganlah gelisah hatimu, percayalah. Indo-indo lagi mallulung-lulung ya. Percayalah juga kepada-Ku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu Aku mengatakannya kepadamu. Sebab Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila Aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, Aku akan datang kembali dan membawa kamu kepada-Ku, supaya di tempat Bisa ngalah, guys. Oke, mantap. Anu, ngapain? Di video. Indo, Indo. Di jalan kelam sekalipun, ku tidak takut pada seteru, sebab gembala adalah teman dan juru selamat bagi diriku. Oh, gembalaku itu Tuhanku, membuat aku tentram hening, mengalir dalam sungai kasih. Lako kita massola nasang, mairinganna raka lako mintu' rapu masussa lan te ongan banua iate. Kadanna Puang Matua tu la kubasa tama alla'ta massola nasang, la mendadi penggarontosanna te pa'nannunganta sia mintu' pa'gaukan siumpu'na inde kamateanna Papa Richard ba'tu Theophilus Kaba. La kubasa lan mai Kadadian pasala' 50 angka 22 sae lako 26. Kadadian pasala' 50 angka 22 sampai sae lako 26. Ianna sakka' sadia tu lesoanna te kadanna Puang Matua la kubasa lako alla'ta massola nasang, maikomi ta massambayang. Tang tore tang ka'tukanni, o Puang Matua, rampo mati' olo mala'bi'mi. Lan mintu' a'gan katuoanki, o Puang Matua, tu'tun massambayang. Tanda manassana kumua iate katuoanki siumpu' pabatang di kalemi, o Puang Matua, oto'na katuoanki. Alla pissannomi raka to, Puang, ke kitingayo te a'gan mabanda' susite? Inang tae' senga'na tu la umpakatanakanni salian dio mai Kamu. Iamora to, o Puang Matua, lan kamenomban pa'pakatana iate, la dibasa sia la dinannungan tu diona sukaran alukmi. Dikua anna mendadi penggarontosanna te mai mintu' pa'gaukanki. Mendadi penggarontosanna te mai katuoan kisoyanan dao te kuli'na padang. Taranakkan, o kuasa Penaa Masallo', bengkan kakinaan. Angkiissanni tu patu borongna lako kami massola nasang, ondongopiraka siumpu'na inde kamatean. Patudu lalanni tu taummi, Puang, tu miposumbungan puduk. Da' anna sattuanni tu kapaissanan sakamanarangan tolino, sangadinna iatu la nasattuan kuasammi manda', o Puang Matua. Lan sanganna Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Kamateanna Yusuf. Torromi tu Yusuf lan tana Mesir sola mintu' to lan banuanna ambe'na. Iatu Yusuf 110 taunna tuo. Natiropa Yusuf tu bati'na Efraim sae lako anakna tu mai bati' ma'tallung papa'na. Sia iatonna dadimo tu mai anakna Makhir, anakna Manase, dadi rokko to' rianna Yusuf. Ma'kadami Yusuf lako mintu' siulu'na nakua, "La matemo'. Apa manassa la nakamaseikomo Puang Matua, sia natassu'ikomi sun lan mai tondok iate, anna solangkomi langngan to tana naallu' lako Abraham, Ishak na Yakub, napabendanni sumpa." Nasuami Yusuf sumpa tu bati'na Israel, nakua, Manassa la nakamaseikomo Puang Matua attu iato, da mitambai suntu batang rabukku. Matemi tu Yusuf tonna 110 taun dadinna, nabangki'mi tau anna dipatama patti dio tana Mesir. Anggemo lambe'na to tu Sukaran Alukna Puang Matua kubasa lako kita massola nasang, siumpu'na te kamenomban pa'pakatana, diona kamateanna inde Teofilus Kaba, ba'tu dikua bapa'na Richard. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, mintu' pa'gaukan den nasang battuananna. Ten dukamoto siumpu'na te mai kamatean, den nasang duka battuananna sia den penggarontosanna. Biasa namai kutana siumpu'na te kapaissanan dio lu tondok senga', kukua matumbari Toraya to pirang bongi na dibangki'. Payamanda to nakua dikua nande na bosi tu batang rabukna. Ba'tu pira-pira, ba'tu umba sia dikua nggaukanni tonna dolona. Den tu bassi dipake mbangki'. La'bo'. Den duka tu dibangki' dio wai didiuran. Den duka tu dibangki' ma'rupa-rupa te mai apa bisa mpamanda' duku' dio kaleta dikua nandi' na iatu bakteri, merusak tubuh manusia. Karena tubuh manusia itu mengandung protein yang sangat tinggi. Karena kita banyak mengkonsumsi protein. Iamoto tu tongkande bang tallo. Oh, iamoto tu makati bang. Sia ianna bangke mela' mondo saba' iatu kalena naponnoi protein. Den duka tu tau tae' na ianna kande tu baliuma sikattikan kalena, berarti dia alergi terhadap protein dari ikan air tawar. Den duka tu makati kengkande bale apa rato, bale tasik. Iyo. Artinya tubuhnya tidak bisa menerima protein dari ikan air tawar. Nah, oleh karena itu keseimbangan protein dalam tubuh itu penting. Kalau protein sudah tinggi dan kemudian kita mengidap apa sanganna to, disanga tau golla. Apa ni sakit? Diabetes. Hah? Diabetes. Iya, maka potensial sekali kerusakan sel-sel tubuh kita itu cepat. Dan pada bagian mana pembusukan pada tubuh manusia itu cepat terjadi adalah pada bagian mata, ketiak, tenggorokan, dan perut. Iamora to ke loko munnalli bale, apanna ra miparessai, ko'na raka, karakkakana raka? Oh, na matanno yolo diparessa. Oh, ianna mararang, mbai buda maro tu kanairu ke mararangi matanna tu bale. Mbai bale begadang kapangia tu mararang matanna. Iya, kenapa itu yang diperiksa? Karena biasanya itu yang cepat mengalami pembusukan dan kerusakan. Makanya dalam ilmu kedokteran, untuk memastikan apakah orang itu masih hidup, biasanya pupilnya dilihat. Ianna tiballa'mo lan toko, namui denpa penaanna, ya biasanya dokter katakan, "Sabbara'komi." Saya belum menemukan referensi dalam budaya kita orang Toraja. Tetapi mudah-mudahan kita tertolong dari peradaban-peradaban yang kemudian kita katakan jauh lebih dari kita. Dalam banyak hal, orang Mesir terkenal dengan budaya itu, cara itu. Entah benar atau tidak, dalam hasil penelitian, di Mesir ditemukan mumi tertua yang berusia 4.300 tahun di sebuah daerah nekropolis Saqqara. 4.300 tahun. Dan kemudian juga arkeolog dari Afrika mengatakan bahwa di Libya juga ada ditemukan mumi yang usianya 5.400 sampai 5.600 tahun. Bapak, Ibu, Saudara terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, dari peradaban-peradaban mereka ini ada makna dan harapan di balik dari semua cara yang mereka lakukan ataupun perawatan dan pemeliharaan jenazah dari kerabat mereka yang meninggal. Jika orang Mesir itu beralasan bahwa mereka percaya bahwa jiwa akan kembali ke tubuh setelah kematian, sehingga mereka harus menjaga tubuh tetap utuh agar jiwa dapat kembali. Jadi ianna to Mesir, nakua ia de' tu penaanna dauki, la sule ndaka' batang rabukna. Pertanyaan, bagaimana kalau orang itu tenggelam di laut dan dimakan ikan? Malemo nakande bale, ianna kandeanni bale, matumbai to? Iya. Iya toh? Ba'tu malei mangasu, mangula' lan lu pangala', nasa'maki olo'-olo'. Ma'din iamoto tu jiwa iato tu la mela' ana sitammu le. Saba' ianna la sia kaburu'. Oh, madi' bang male na peloloi tama susito. Ya, tapi itulah, dan kita harus hargai. Tetapi mesti kita juga kritis terhadap hal itu dari sudut pandang Alkitab, firman Tuhan. Mereka yakin bahwa suatu saat jiwa akan kembali dan tubuh harus tetap utuh kembali. Tadi saya di gereja khotbah dari pertanyaan orang Saduki yang menolak kebangkitan terhadap tujuh laki-laki menikah terhadap seorang perempuan. Nakua ianna mate nasangmo to, la suruga dauki, umbanna muanena? Tuh. Na lan tandai pile. Iyo, dadi repot duka ke sida'dua sitallu ke pale muaneta sia baineta le. Ke iato, iato Saduki. Kalau hal itu benar, oh, repotki dauki la suruga. Oh, na tonga, na dikuari ke na den masannang mase tama suruga to, tae'mo urusan lan, la menani-nani bang miki lan. Na silongka pa to, sipatong pa lan to. Tetapi Yesus jelas menjelaskan dalam bagian itu. Ya, bahwa soal kerajaan surga bukan lagi soal makan dan minum, bukan lagi persoalan-persoalan duniawi, tapi kehidupan-kehidupan sorgawi. Yesus membuka pola pikir mereka untuk memahami bahwa iatu pengkaranganna Puang Matua soal kehidupan sorgawi tidak bisa diukur dengan akal dan pikiran kita yang terbatas. Yesus mau katakan, mengajak mereka untuk melihat. Iamoto napokadai kumua iatu Musa, nene'mi, nene' to dolomi, umpokadai tu diona Abraham, Ishak na Yakub, to matemo pamalimbangun sule. Pada bagian itu Yesus mau menegaskan kepada mereka untuk membuka hati dan pikirannya melihat tentang kebangkitan orang mati. Tetapi kemudian Allah mengaruniakan sebuah tubuh yang baru, yang tentu setelah kematian tabiat dosa dalam diri manusia itu dimatikan. Jadi ketika Yesus bangkit dari antara orang mati, kan murid-muridnya tidak mengenalnya lagi. Saba' senga' tu rupanna. Wajahnya bercahaya. Karena apa? Dia sebagai manusia ilahi yang menanggung dosa manusia, di mana di dalam dirinya tabiat dosa manusia itu dimatikan. Dan itulah yang menjadi bahagian keyakinan kita semua. Proses pengoetan ini juga membantu mereka mencapai kehidupan setelah kematian yang abadi. Itu pemahaman bagi orang Mesir kuno. Kumua ianna tae' nalollo' tu kalena, battuananna kumua ianna lampahang kita Toraya nakua sule membali Puang. Bagaimana dengan orang miskin? Tu tae' nabisa pasakka' sadia mintu' pebangki'. Ia sanggangki' tu bulo dia'pa' ke iato pahang iato tu la tongan. Nah, saudara-saudara, hal yang lain bahwa pengoetan itu juga merupakan tanda penghormatan dan kasih sayang kepada orang yang telah meninggal. Ianna iato bisaki' sisola to pahang iato. Kumua ianna kita Toraya nang dikaboroi tu batang rabukna te mai rapunta ke denni tu mate. Iamora te tu marua' totemo le, tu napokada so' Panji. Na dennomo do terra'-terra' lan dosa ile. Iyo. Tapi sampai sekarang ini saya belum mendapatkan orang Toraja memberi klarifikasi mengapa itu jenazah itu dibegitukan. Ia nasaba' tu la ma'denda. Na mimi denda tu so' Panji, makanya pattu bangi saba' kan dia dalam bingkai apa sanganna? Seni yang namanya satire. Oh, tire tu to Jawa tu, OVJ ke nonton ko OVJ, sia Sule, sia Andre, oh, sia to mata-ata katongan ia na. Untung sia na tae' tu Toraya napokada lan apa? Lan apa? Stand up mereka itu, dalam komika-komika mereka. Na tiru Pak Jokowi ti no. Cincang to ngale para stand up comedy. Karena mereka juga adalah orang yang memahami satu bidang seni yang namanya satire. Oh, iami perangi tu Pak Ombas ke ma'kadai, Pak Ombas itu punya daya tarik karena dia punya gaya bahasa satire yang sangat kuat. Dan itu kekuatan dalam apa yang disebut dengan stand up comedy. Kurang-irangi to nakua 48 tedong, Apa sia la didendanni, oh, na la dipurri'mi tau ki susitu le. Saba' koyo aku dadi undi pate'pa ia tu Toraya didenda ke diona buangan kada. Penggauran pi anna male didosa tu tau. Papalingan ia tu didosanni kenna aluk dolo pa dikua bai sangsaririan. Samanta itu la purri' tau ke la 48 tedong. Noka duka anakku tu to, saya orang Toraja menolak juga itu kalau didenda sekian. Saba' dauki na den buntu tumana lako kita Toraya ke digara-gara kabangi tu denda-denda. Saba' tae'pa kutu tau diona buangan kada na dikua disua mantunu, disua rambu langi'. Penggauran pi ia tu, ia ba'tu ntengkai ballaran nampa', ma'pangngambuni, ma'pasandak salu rampang kapa'. Na ia duka pen dipake tu denda ke diporong tu tedong ke dikua kapa' dipokada to. Ia pakoyo, buda tau manarang pa hati-hati duka tu tau manarangi. Nah, saudara-saudara, penghormatan. Dan itulah sebabnya berbagai cara dilakukan. Ia tonna nene' to dolota pa, dipanukkuan dama', male dibangkan dena ke makaren, dibuka jendela, dan sebagainya. Ya, sekarang saya melihat ada yang dibeloi tu kamara'na dan banyak hal. Tetapi kita memahami dalam bentuk sebuah penghormatan dan kasih sayang kepada orang yang meninggal. Tidak lagi pada nilai-nilai ritual, karena bagaimanapun apa yang kita lakukan, itu tidak mempengaruhi keadaannya yang sudah mati. La dipogau'pi raka na la memba'ti ki sule jong mai. Itu bentuk penghargaannya. Kita semua, kita menghormati sekalipun orang itu sudah mati. Dan oleh karena itu, bagi Yusuf adalah tidak menjadi persoalan apakah dia sudah mati atau bagaimana. Tetapi yang terpenting bagi Yusuf adalah dia berada di tempat yang telah dijanjikan itu. Ia nakamali' liu penaanna to. Sebuah negeri yang telah dijanjikan, sekalipun dia mati, dia berada di situ. Dia tidak peduli. Apa yang diharapkan adalah dia masuk dalam tanah perjanjian yang telah dijanjikan kepada nenek moyangnya, yang telah dijanjikan kepada Abraham, Ishak, dan Yakub. Itulah sebabnya dalam teks ini dia katakan begini, le, nakua ia kumua, la napassakkekomi Puang Matua. Dalam ayat 24 ma'kada tu Yusuf lako mintu' siulu'na nakua, la matemo apa manassa la nakamaseikomi Puang Matua, sia natassu'ikomi sun lan mai tondok iate, anna solangkomi langngan to tane naallu' lako Abraham, Ishak na Yakub, napabendanni sumpa. Jadi ada sebuah pengharapan. Ada pengharapan yang besar dalam diri Yusuf. Dia tidak peduli dengan menjadi semakin jatuh. Karena Saul ketika dia nasehati, dia naik pitam dan marah. Tetapi Daud ketika dia dinasehati, apa yang dilakukan? Umbating tu Daud. Nakua, kamaseina' dikka', o Puang Matua, belanna aku te to ditambuk didadianna lan kasalan. Jadi itu bedanya dua orang yang dinasehati. Ianna dipakilala tu tau nasa kendek-kendekna tai tuana, o senga' duka ia pakkanna. Tapi iatu to dipakilala na menassan, senga' duka ia tu pakkanna. Bapak Ibu berada pada posisi mana? Apakah berada pada orang yang dinasehati dan kemudian berargumentasi marah membenarkan diri atas kesalahan yang memang benar-benar nyata, atau justru menjadi orang yang menyesal dalam kesadaran kumua iyo to ditambuk didadianna' dikalan kasalan. Dan itu yang membedakan dua raja besar ini. Yang satu semakin jatuh, tetapi yang satu semakin ditinggikan dari dua sikap hati yang berbeda. Ya. Tentu juga, sekalipun dia sekarang tinggal jasad, kita menghargai dan menghormatinya. Keluarga mencintai. Tetapi soal keselamatan, tentu kita sudah final bahwa imannya dalam Kristus Yesus, pengharapan orang tuanya, tentu pengharapan dari istri dan anaknya, pengharapan dari saudara-saudara, kerabat, keluarga, dan kita semua juga berpengharapan dalam Tuhan, semoga dia juga mendapat bahagian terbaik dalam tempat yang telah dijanjikan oleh Allah dalam Yesus kepada kita. Tonna la kendek tu Puang Yesus langngan suruga nakua, "Aku akan pergi ke satu tempat untuk menyediakan tempat bagi kamu. Di mana aku berada, di situ juga kamu berada. Karena di rumah Bapaku ada begitu banyak tempat tinggal." Bannang siulannamo te tu nasanga Yusuf lan pa'basanta. Iamora tonna mepasan tu Yusuf, nakua, dalam pengakuan iman kita. Iamoto lako mintu' to ma'rapu, maikomi. Tangkaranni tapogau' tu mintu'na te lan pa'rannuanan dalam pengharapan kita kepada Allah. Kita juga yang hidup ini berharap. Seperti pengharapan Yusuf dalam pembacaan ini, bahwa rindu masuk di tempat yang telah dijanjikan, bukan lagi dijanjikan, tetapi sudah disiapkan oleh Kristus Yesus kepada kita. Di mana aku berada, di situ kamu berada. Tidak peduli kita sakit, tidak peduli kita mati. Kalau kita bersama-sama dengan Kristus, karena Dia tidak akan membiarkan kita. Mau lihat ketika murid-murid berada di Danau Galilea dalam keadaan yang segar bugar. Mereka berlayar, angin taufan datang. Mereka hampir tenggelam. Tetapi untung bersama dengan Yesus, mereka tidak tenggelam. Si miskin Lazarus ketika mati, Yesus hadir. Dia sudah 3 hari di dalam kubur. Dan dia bangkit kembali. Jadi iamora taninti ro itu, tomatoa, siulu' sola nasang kumua, iya, tongan ia kumua magiang tu penaanta. Tapi diona kapatonganan. Umbapi susi tu a'gan. Umbapi tanai. Ianta sisola Puang Matua. Ke sisolaki' Puang Yesu Karistu, inang manassa kumua la makarimmanki'. Raja Daud juga menyaksikan dalam Mazmur 23, "Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya." Sebab apa? Gadahmu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Ta'bami sia tarasulu'mi, iamo umpakatanaka'. Iamoto ke maleki' sumalong na den sia tekken dibata, pakurang-kurang taku'ta le. Namui den nasu ke den tekken, oh, aman bangki' to. Malillinpi na den tekken ditoe nang senga'-senga' duka ia tu. Den duka ia kabaranianta lan, jadi ammi sule dauki' tu malillin. Matekken-tekken ko mali ke. Iatu matekken tae'ra na dikua kumua to bukku'mo. Ya. Tetapi itulah kesaksian. Tidak menjadi soal. Yang penting kita bersama dengan Kristus. Sekalipun dalam rumah ini ada kematian, bagi Nenek Yolan sekeluarga, ya, bagi segenap rumpun keluarga, yakinlah bahwa pemeliharaan Tuhan akan terus kalian nikmati selagi terus berjalan dengan Kristus dalam perkabungan ini. Semoga semua rencana yang direncanakan keluarga menjadi rencana terbaik. Tuhan bukakan jalan, dan pada akhirnya nanti apa yang kita anggap ini sebagai sebuah pergumulan ini bisa berlalu. Roh Kudus menolong dan menopang kita sekalian. Tuhan memberkati. Sebagai tanda duka kita bersama keluarga di tengah-tengah duka yang dialami, pundi kasih akan dijalankan. Firman Tuhan dari 2 Korintus pasal 1 ayatnya yang ketiga sampai 4. Terpujilah Allah Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, Bapa yang penuh belas kasihan dan Allah sumber segala penghiburan, yang menghibur kami dalam segala penderitaan kami, sehingga kami sanggup menghibur mereka yang berada dalam bermacam-macam penderitaan dengan penghiburan yang kami terima sendiri dari Allah. Bila duka menerpa. Bila duka menerpa, janganlah kau sedih. Cari Yesus Tuhanmu selalu. Takkan dibiarkan-Nya hidupmu sendiri. Kasih Yesus selalu besertamu. Yesus pasti memberi kedamaian yang penuh. Dia batu karang yang teguh. Yesus pasti memberi kedamaian yang penuh. Dia batu karang yang teguh. Yesus pasti memberi kedamaian yang penuh. Dia batu karang yang teguh. Bersama-sama kita akan mendengarkan kidung penghiburan. Yang pertama, solo dari keluarga. Yang kedua, pujian dari SMP Negeri 1 Bengkettek. Dan yang ketiga dari Jemaat Rante Battang. Secara berturut-turut disilakan. Sanga bai bunge di dalam solo to. Mewakili Pome, Pak. Iya, la mewakili Pome sama mangkang melapor tomo. Oke, ilu itu. Ilu itu. Ilu ni. Duka karena tak ada mo, megau anu, lagi kiamat, kira kan itu kan kamu. Dan cobaan pun datang mengganggu. Hanya satu janji harapan. Puji Tuhanmu, pegang teguh. Biar gunung-gunung pun beranjak, serta bukit-bukit pun berguncang, kasih dan setia dari Tuhan kan melindungimu tetap teduh. Pegang selalu janji Tuhan, jangan lepaskan walau siang atau malam. Enyahlah takut atau bimbang, Tuhanlah pemilik hidupmu. Hidupmu. Biar gunung-gunung pun beranjak, serta bukit-bukit pun berguncang, kasih dan setia dari Tuhan kan melindungimu tetap teguh. Pegang selalu janji Tuhan, jangan lepaskan walau siang atau malam. Enyahlah takut atau bimbang, Tuhanlah pemilik hidupmu, hidupmu. Biar gunung-gunung pun beranjak, serta bukit-bukit pun berguncang, kasih dan setia dari Tuhan kan melindungimu tetap teguh, kan melindungimu tetap teguh. Oke, mantap. Akan selalu berganti. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan, tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Kala ku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kala ku cari ketenangan, hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Maikomi ta massambayang. Mati' kalemi, o Puang Matua, kitole tukku massambayang, ungkurri sumanga'i te kamatotoran sia kabattaran untingayo inde a'gan masussa. Kurri sumanga' tu kadammi, Puang, tu umbengkanni kapaissanan, sia untanda manassai te mai mintu' panggaukan tu kipogau', siumpu'na te mai disanga kamatean. Kurre sumanga' tu kadammi tu mangka kirangi lan mabongi totemo, o Puang Matua. Kinii untiro tonganni tu mauna'na diona kasiumpuranki sia parannuanki mati' batang di kalemi, ullendu'i misa' taummi Yusuf. Tu umpopomairingan tonganni tu diona kasiumpuranna nabatang di kalemi, Puang. Rannunna kumua kenna ma'katampakanna moiraka na batang rapukna mora, nala kataan lan inan tu mangka mibasse lako nene' to dolona, Abraham, Ishak sola Yakub. Inan iato sundunmo nagannai nakarang Puangki Puang Yesu. Naposende penaangki moiraka na lan a'gan maparri' lan te lino. Ke nakuai ma'kada, umba kunai ia duka la minii. Rannungki Puang kikua, kengkiala duka kataan lan tu inan. Mangkamo napasakkarangkanni Puangki Puang Yesu tu nenne' kisa'bu' suruga tungka sanganna. Ullendui panannungan duka Puang, napobatta penaangki kumua mui umba susi a'gan kisisolakanni Puang. Kamakarimmanan mendadi ba'kingki. Mala'bi'komo Puang, umpapayanni lako te mai le'to barra', sia iate mai pa'rapuan tu toyang mambela dio lu inan senga'. Anna rampo mana'pa siamo tu'tun untama te inan, o Puang Matua, anna pada-pada untingayoi te attu masussa. Apa susimoto belanna pantan tang ma'diorenpi Puang. Iamora to anna la dipopelayopa te batang rabukna ambe'na Icat. Sae lako tu attu ke mipoelo'i Puang. Nalambi' tangngana te mai to ma'rapu kumua den nasang siamo tempona ma'dioren. Kikua tang la kamu raka Puang tu sisolanni, belanna kamu tu Puang sumpu mamase. Na moi raka anna attu iato naalapa minggu, pakikua moi raka anna marassan malingka lan a'gan masussa te taummi lan te banua iate. Ke tontongi mengkareke' lako kamu tu Puang to marengke'ki, inang la makarimman. Iamoto Puang mitontong pasibala bunte te mai mintu' sanda kadakena. Denno upa' Puang na tu mengka melo te mai taummi. La torrona inde lu tondok. Ondong opi raka ke la sulei te mai ba'tu pira-pira sile'to barra'na Puang lako inan tu nanii te sangapa. Umpatarru'-tarru'pi tu katuoan. Na denno upa' ke nalambi' attunna te mai attu purana tangngaran ba'tu nanii siallu', anna pada-pada ma'dioren. Kurre sumanga' te mai lima tang sisapa rinding, lentek tang sisapa ampang, o Puang Matua. Tu dinni umpapayanni tu kasanginaan, kasikamaliran, kasipakaborosan. La ma'tete kombongan rara buku sia pa'tondokan. Ma'rupa-rupa tanda pa'uai matanna te mai taummi Puang lako to ma'rapu indete. Kikua kurre sumanga' Puang belanna sukaran alukmi tu kipentionganni. Kitandai tu disanga siala mase sia sipakaboro'. Ianna upu' te kamenomban angki sule anta'kan dio tutunna lalan Puang. Kirampo mana'pa lako to pempatuan sibisa'ki sangammi tontong kipudi sia kipakala'bi'. Na dauki to Puang, ke kipapayanni tanda kaboro'ki lako te batang rabukna ambe'na Icat. La dipatama tu inan mangka dipasadianni Puang. Kikua tunduikanni, pabattakanni. Mairinganna raka mamana Icat sola anakna Puang. La toyang mambela te mai ma'rupa-rupa saki batang kale, ma'rupa-rupa petoba peroso deata bulituk, ondong opi raka bala' dio mai kami Puang. Mintu'na to belanna pangariammi. Denni mani buangan kadangki, pangangkaranki Puang. Tengka ke'de'ki tu tang situru' lalan pa'poraiammi, angki disa'bu to madosa pagarri'kanni. Sidao suruga. Bengkanni silasanna kikande allo iate. Sia padai tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da' mielorangkan diroso, sali narinding pala', da' narandankan deata bulituk. Belanna kamu tu nampoi parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin.